W imieniu Otca a Syna a Ducha Świętego. Kniez buď z wami. Lubi bracia, lubi sestry, witam was na niedzielsku Bożą mšu. Dženca mamy trzecią postną niedzielu, a ona nosi teriane wačanske mena okuli. Torika, tutaj słowo je prene zawodne słowo psalma. Moje oči ste zvoženi k knjezi. Postny czas je menujúci też czas, kiž chce nam obrađeć oči, kiž tak rec vidža, štož Bóg mi na puč połoži. Za nebych przewidział moje dla, gdzie ste trebne moje ruce, abo też moje dobre słowo, abo też mój patrzer. Aber w tym zmysle je postny czas jara užitny też za nasze miesobne żywienie, żebyśmy jeden na drugiego dziwali, a oczy mieli za tych ludzi, którzy są z nami w gromadzie żywi. Knieże Jezu Chryste, Ty si so narodził, żeby z nami człowiekami dzielił radość a starość żywienia, a to już wołamy k Tebie. Kyrie eleison. Ty se nas za wino całego świata, każdego człowieka, tu dla smimy prosić. Chryste eleison. Ty se hodozne zrova stano na pučtu novo večno življenja otvoril. Kyrie eleison. Knieže, smil se nad nami, zmivat nad všetky naše rychy, dobychme z čistý a správny útrobu osvedčili tule Božu mšu. Amen. Modlíme sa. Božo, žubo, šeje, miłość a dobroty, Syn nas poučił, jak z posčinjom, modlinjom a z szczedrością so hodža naše rychy uhojić. Lej mile na nas, God si so svojich słabostью uznawamy, gdyż nas świadomie tworzy. Twoja miłość niech nas zas a zas zbieha przez naszego knieza Jezu Chrysta, Twojego Syna, kiż z Tobą żywa, kraluje po wieki na wieki. Czytanie z knihy Exodus. Mojzes paseše wrócy swojego przychodnego nana Jitra, midianskiego miesznika. Junu čirješe wódce do stepy a przyjdzie k Božej horje, k Horebej. Tu zjewi so jemu janđel jawy we wojenju, kiž sapaše z gerka. A ladaše tam, ale gerk paleše so we wojenju, ale gerk so nie spali. Tu si Mojzes mysleše, dojdu tam poladać na tutun spodziwny zjaw, čeho dla so gerk nie spali. Jako jawy widzieše, zo wun dże, zo by poladał, przywoła jemu bus gerka. Mojzeso, Mojzeso. Tun odmówi, tu sym. Na to prawi wun, nie stup bliže. Zuj si črije, przetoż miestno, na kotrym stejesz, je świata ziemia. A wun dalej rečeše, ja sym Bóg twojego wódca, bo Abrahama, bo Izaaka a bo Jakuba. Tu zakry Mojzes swoje obliczo, dokež so boješe na Boha ladać. A Jawy rekne, ja sym biedu swojego ludu, kiž w Egiptovskiej widział, a sym słyszał jeho stonanie pod doladowarjemi. Haj, znają jeho czerpienia. Tohodla zestupich, so bych jun z namocy Egiptovčanów uswobodził, a jun wuwiet z tutego kraja, do rjanego a rumnego kraja, do kraja, gdzieś mloko a mied biežitej.
Tu praji Mojzes Bohu, gdyż przyjdą k Izraelitam a im praju, bo waszych wódców je mi k wam posłał, a oni se mnie potom woprašia, jak on reka, što mam im odmówić. Na to rekne bo Mojzesej, ja sim tun, ja sim. A rečeše dalej, takle masz rečeš Izraelitam, tun ja sim je mi k wam posłał. A dalej praji bo Mojzesej, takle masz rečeš Izraelitam, Jahwe, bo waszych wódców, bo Abrahama, bo Izaaka a bo Jakuba je k wam posłał. Tole je moje mieno zawszym przychod, a takle mienuju so od splahy. Słyszeliśmy słowo Boże. Tobie budu chwalić na wieki, mój Knieże a mój Boże. Tobie budu chwalić na wieki, mój Knieże a mój Boże. Chwal moja dusza Knieza, a wszystko, što się we mnie jeho święte mieno. Chwal moja dusza Knieza, a nie zabudź żanu z jego dobrotą. Tobie budu chwalić na wieki, mój Knieże a mój Boże. Unwodować się Twoje winy, schoi się Twoje korostcze, umoża Twoje żywienie od zahuby, wincuje Cię z miłością a smilnością. Tobie budu chwalić na wieki, mój Knieże a mój Boże. Sprawnie skutkuje Kniez, a prawoszych potwoczowanych szkita, znać je dał swoje pucze Mojzesy, synam izraelskim swoje skutki. Tobie budu chwalić na wieki, mój Knieże a mój Boże. Smilny a miłościwy je Kniez, oczakliwy a jara dobrociwy. Przetoś tak wysoko, kaj się niebio nad ziemią, tak wielka je jeho miłość k tym, koci so jeho boja. Tobie budu chwalić na wieki, mój Knieże a mój Boże. Chryste, Ty wieczny Słowo Ojca, cześć uczciwi. Chryste, Ty wieczne Słowo Ojca, cześć uczciwi. Tak rieči Kniez, nakazajcie so, przetoż przybliżyło je so niebieskie królestwo. Chryste, Ty wieczne Słowo Ojca, cześć uczciwi. Kniez bądź z wami. Słowa świętościnia pomaku.
Nicht du z ludu Jezusi odmluví mistrze, jsem tebi svojho syna přibět, když má nimoho ducha. A Jezus se opraša nana, jak długo je to jemu se stało. A nan odmluví od dzieciactwa, iż husto je zwy duch jeho do wojna a do wody cisnu, żeby jeho zahubił. A jeli ty ništo możesz, pomaj nam, a smil so nad nami. Jezus pak rekne jemu, ty prajiš, jeli ništo możesz, to ci praju, šitko może tun, kiž věří. A nedom zauva holcovi nan ze slzami věriu, pomhaj moje nevěrie. A když Jezus vidíš, že se lud hromadí, porazy on nečistému duchy. A zvy duch zakřiča holca jara metoje vujedže z něho, a on ležeše kajž mrtvý. Tak som noze prajichu, on je umrel. Jezus pak přijmne jeho za ruku, zbine jeho a on stane. Slyšeli jsme dobre poselstvo našeho kněza Jezu Krista. Lubi bratři a lubi sestry, zavěstě znajete ironické německé pravidlo štojco naduva. Tu má jace od živenia. To hodí se věřit tež na od druhých věcach prajič. Štoj zpěva, tu má tej jace od živenia. Štojž má humor, tu má hišci jace od živenia. Štojž pučuje, osviče, se svět obladuje, tu má tež jace od živenia. Ale hižo štojž dělí, štojž může se něco zdát, štojž se postí, hač má tu tež jace od živenia. To bylo mnoze zvou vili. A když by nicht tu praju, štojž víri, má jace od živenia. To bylo najskýre mnoze dvilovali a praju joda to vomo. Ja bu rekaj. Znamenča, to vojnže ze sady Sviatého písma, menece z Jezusového erta, šo je možno tomu, kiž věří. Z víru máme tak rec jeden duchovný kapitál. A taký kapitál, kiž dosaha za sebe puč živenia. Mnoze nejsou si to seba vědomí. A to má ten sakrament formovania taký eminentný význam. Nic jiného, že to modost, který bude někde zatečen formovaný. Ale to je kujžo, když je dávno hižo tu ten sakrament přijal. Danský filozof Søren Kierkegaard dávno zemřete a zabute. Tun měše svoju lutherskou církev za jara prostu. A to dla ju kritizowaše. Ale štež ludzi potom o sebe teologu na palmu šines, byše jeho uprajenie, ve tutej církvi můžeš křene być, bez toho, že se věřuje křesťan. A to on počmurně zestaviznu. On pojedaše, student widzisze w mieście we układnym oknu taflu, gdzie stejesze horeka, tu so szaty pokaja. A tak on spakowaše swoją mazaną drastu, a ju tam donese. Ale ta żona w tym obchodzie jemu rozjasni, że je so mylił. My żadne drasty nie pokamu. Wenn er steige Tafle, so wie mir, die Storika steh. A Kierkegaard minische, so muss ich to też na jo cyrki przenieść.
když ona ryčí o Božej smilnosti. Proto by ona tež sama dobjała smilna być ze rysznikami, ze słabymi, z tymi, ki su zaprajeli. Hewak ona jenoś tu taflu hore dzierży, ale nie czyni, co tam stoi. Bo takie mnie wielkie wużadanie, nasze wiry dżęca ryka, gdyż pola nas chrześcijan horeka stoi, ma ty chrześcijan nucka być. To je bardzo ciężko, wielkie wużadanie, skoro je nečistwo przewilkie, ale my mamy te całe żywienie. Czas w tym so zuczuwać, a do tej roli tak rec nuc rost. A to dla trebamy stajnie zaso pusty czas. Trebamy nakazanie. Trebamy to nowe zapoczęcie też w sakramencie pokuty. A to dla jest pomożne. Święte lito sobu świecić. A z tym pokazać, ja jestem też jeden dżil tutaj wielkiej światowej cyrkwy. Znano małki, kamuszkienoś, ale jeden dżil tutaj cyrkwy. A to dla jest ostatnia misjon, kajż niedawno raduju, poprawom i na kura za duch a duszu wiernych. A ci, ki su tam obdzieli, że to prajcz hotowono. To jest tak było. To je mi ništa dało. To je moju víru skručil. Šo je možno tomu, ki švíri. To klinčí z opredka, kajž je nevábienské hesło. A tuta sada pokaža ze stavizne v ustroveniu tuto obsedneného hulca, kaj som predoru nečítal. Nan svojho koro hulca Jezus je přivedže a prosí, jeli ty ništo môžeš, pomaj nam. A Jezus na to, ty praješ, jeli ty ništo môžeš. Všetko je možno tomu, kiž víri. A holcene nan ze slzami voa víriu, pomhaj moje nevierie. Tuta sada z Jezusova erta nereka, když víriš, co šo spilni, što si přiješ. A ta sada te nereka, zobo na koždu prostu reaguje, ok, činíme tak. Pfarrer Thomas Frings z Münstera je zajímavou knihu písal, já jsem ji čítal, Gott funktioniert nicht, deshalb glaube ich an ihn. A tam on opisuje, miestrujem svoje názornenia ze modleniom jako šulo. A správne písa, ja bych opravdu špatný, dokud se mi něco vuknč. A večer do próvania, aber predać mu džuho písali, to ja pytach môj vúček v modleniu. Ja som Bohu šo možne slúbil, jeli on mi pomá. Ale ja netreba ženie moje slúbenia držať, dokud on mi pomá, ne. Moje známky odpovedovachu mojemu vukneniu, a nic mojemu modleniu. A dženca som ja za to čakuný. Dokud som ja s časom vuknul, bo nefunguje, kaj si přeješ. On je môj výkovanský partner, komuž ja niečo dám a pán dobyval mu týli roča dať. Čo je možno tomu, ki švíri, z tutej sádu, chce círky, aby Jezus dovíru zbudiť a chce aktivizovať naše duchovné moci. Víra do šeho mocného Boha rika, čo za mužný myč. My trudy doživiame situácie, když pán ľudia praja, to nemôž nič činiť. To ešte môž sa modliť. Nan koro holca prawie jedna, on na jednym boku dwiluje, ale to jest potawirić. A tak so nam drudy też wyjdzie.
Tyž wieruju potom zamóžu tyž to, štož on mi přispěvá. Přiwzać. Co je možno tomu, kiž víri, to je sada, kajž duchovny impuls, kiž mi prají, vírače nose, kajž moje dla křidła vory, aber przez te hory a doły żywienia. A to dla nasza cyrki, ty dalej na tym obstej, so derby so jeden dživ stać. Predać Bože so nicht tu, moje dla zbožne, aber sjate prajč. A tu ten dživ, tu derby dokumentovane boč, a oči vidne. Takie moje dla 2008 nasza cyrki przypoznała, štož je so ze jenem brazylianskim inženierom stało. On miał tumor w głowie, a z toho nastawace hydrocefalus. A swoje żony on prajše, modli se za mne, mnie, kajž by moja woha rozbuchła. A on je wiedział, ja sam kandidat smrče. A jeho žena je romaže z Riadnickej sotru, mać Terezu po pomoc prosila. A v bio 3 dňov je dospone v ustrovjeni bil. A bamše praju, to je dopokaz, za na zastupno prostu mačere Tereze so nešto uskutkuje. A runi tak je to moje dla z tym sjatu prajnjom tuto młodostного Karla Akutis lica. Tež za tute sjato prajne je dživ trebne bil. A tuten dživ je sestav. A banš Francisko že pravi, hajte vrno. Dokež to, što je sestavo, to ne možeš zes rozumom jace rozjasnič. A tak bude v oktobru tuten 2006 zemrete teenager sjato prajne. Markantne svoje praji, štož to dživo ne veri, je zabo, že je on sam jeden dživ. Amen. Boże, Ty si żowo smilowania a miłość, czy postnym czasu chcesz nam o sobie bliski być, zabyśmy swoje żywienie usmierili po tym, co nam lubość kaza. A za to trzebamy pomoc a nawód Twojego ducha. Za všich, kiž pytaja za zmysłom żywienia, ki so przychoda boja, a ki su osamočeni a opuščeni, zo by im ludzi posłał, kiž maja otvorene ucho, a so im čiwobročeja. Kryšče, slyš nas? Za všich, ki su mjez sobu rozdvojeni, a v zvádže živí, zo bychu spoznali, zo ujednanie a mír mjez sobu tež obradži pokoj s Bohom a nutskone z Božo. Kryšče, slyš nas? Za všich, ki su v straše svoju vieru zubilič, zo by pustny čas im pomał znova spoznać, jaki duchovny pokład su od nana a mačere zdziedzili. Kryšče, slyš nas? Kryšče, uslyš nas.
za młodostnych nasze osady, ki so na przyjęcie sakramenta formowania przygotuja, a za doroszczenych, kiż im przy tym pomaja. Zobychu przez tute zromane dzieło duchownie a nabożnie rosli. Chryście, słysz nas. Bożo, Ty si smierny a nas nie opuścisz. Starasz se za nas, kajż nan za swoje dzieci. Tohle twarimy na Twoju pomoc a jeszcze byle na Twoju lubość. Ty budź jak akwawa, nitko a wieki na wieki. Modlitv się, sošici, by se moja vašo podoba Bohuša a mocnému Otci. Smielny Boža, s tutym oporom ujednany, spušť nám naše rychy a daj nám moc, zabychmy też my Twoim bližším vodovali. Przez Chrysta naszego Knieza. Kniez budź z wami. Pospijmy w utroby. Dziękujmy so Kniezy naszemu Bohu. Uprawdź je hodne a sprawne, zdobne a pomożne. Zoso ci stajnia szuty dziękujemy Knieże, Światowcy, Szormocny, Wieczny Bożo. Przeto jeszcze chcesz, żebyśmy so ci pokuci odziakowali. Nasze ryszne nakilności przewinęli. Biednym pomaja Twoją dobroczywość czciowali. To dla Cię z nieliczomnymi angelami sławimy, Tebie chwały śpiewają.
Upravče sjate si ty kníže, s pravom či chvali ša tvoja stvorba, přetož svojho syna našeho kněza Jezu Krista s mocným skutkováním Ducha Svatého. Oživíš a svědčíš tyšun svět. Hromadí si nepřestajně svůj lud, co by se tvojemu měnu čistě popoprobal od slunca skáčenia, ač to jur kovania. Pokorniči kníže prosimy, posvědč tuté naše dary, še svojho ducha, zabyš ty bývoj živo a krej tvojho syna, našeho kněza Jezu Krista, kýž je nám poručil tuté potajemstva svědčič. Ve noci, ve katrež po smrti budete zavund lep, džaku vaše srči, žonu vaše on vamaša a podajon svojim učobnikam prajo. Zmiče a jest češice vatru. To je moje čivo, katrež bude za vás padate. Tak tyž zawodpowiedzi kiluch dżaku wasze, so żonu wasze, a podają swoim uczobnikam prajo. Zmicze a picze šice z nią. To je kiluch nowa wieczno zakonia. Moja krej, kotraż bude za was, a za všetkých przelata. Kłodowaniu rysiu, činče to na mnie wspominają. To je potajemstwo wiry. Wspominają tu już knieży na twoja syna, was wiemy, ja was pożliwe cierpienie, ja hodosne zruła stanienia do niebezpiecza, czekamy do niż nie przyjdzie. Dziakuni waprujemy ci tutun żywe a światło po, prosimy cię zladuj na dar swojej cyrkwie, szymi waprowany jenio, przez katryż cię ty być ujednany. Żył nas z ciwom, a skrył swojego syna. Zabychmy z Duchom Świętym napełnieni, byli jedno ciwo, a jeden duch we Chrystusu. On niech z nas zczyni Tobie wieczny dar. Zabychmy slubene dziedzictwo doczpili z Twoimi wyzwolonymi, ze społecznej knieżną Boga Rodzicielku Mariu, z Twoimi świętymi apostołami a społecznymi martyrami, a ze wszymi świętymi, na których zastupno prostu szetobu, co przeco nadziejemy. Tutun woporny dar naszego wyjednania prosimy Cię, knieży, niech Ty pokoje a z pomożeniu szło świata skrócuj swoją cyrkę na jej putnikowaniu na ziemi, we wierze a lubości. Skrócuj swojego służebnika, naszego bamża Franciszkusa, naszego biskupa Heinricha, a zgromadność biskupów, ze wszymi duchownymi a ze swoim umożonym ludom. Usłysz mibowodce modlitwy, tutaj swoje osady, które się tu zgromadził. Zjednocz ze sobą wszystkie swoje pozimi rozprojene dzieci. Wspomnij też na naszych zemrytych bratrów, sotry a na wszystkich, którzy się Tobie spodobają z tutaj czasności odeszli. Przyjmij ich do swojego królestwa. Tam będziemy z nimi też my, to co nadziejemy, zabyśmy z nimi Twoją krasność używali.
otoče prosimy przez Chrysta, naszego knieza, przez któregoż Ty święty wszystkie dobra dawasz. Przez Niego, z Nim a we Nim dawa so Ci Boże mocne wódce, w jednocie Ducha Świętego chwała, cześć a hordost wieki na wieki. Nie rekamy jenoż dzieci Boże, ale my to sme, a tak smemy poni dowiery, co modlić. Otče naš, ki si v nebesah, svet so Tvoje imeno, šič Tvoje kraljestvo, stajn so Tvoja vola. Bil tak na zemi, šedne kljub naš daj nam džens, vodaj nam naše vine, jako my tež vodavame svojim vinikam. A ne več nas do spytovanja, ale umož nas od złego. Umož nas k životy všeho złego. Daj milý pokoj našim dňam. Smil so nad nami pomenam, zabrkmy od rycha přece svobodní a především zamučením věstří. Očakovali zbožnou nadzieju a příklad našeho kněza Jezu Krista. Kristus nam darí pokoj a ujednanie. On nás viaza do jednoty bratrov a sotrov a to ešte ho prosimy, neladaj na naše rychali na víru svojej církve, daj posvojivali pokoj a jednotu, ki se žive a králuješ veky na veky. Pokoj knieza, buď stajnie s vami. Agnus Dei, Živenie. qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pace. Liczy jinio Boże, który zabiera grzechy świata.
Strona 143 modlimy so netko. Strona 143. Jezusa, buď smilný, pomhaj moje slabosti, prošu pomoc o Tebe, abo Tvoje Matери. Вірю, учу до Тебе, Боже мой, тяжиш мне, Тебе самоджию, watch me знай смилостью, люблю, че утро мне, боле любишь Ты мне, všetkých šukajúco, vodajemy Jezusa. Vieru pohlčič, zavše rychy pokučič, Tvoj vytuše služicu, radosti a křižiku, pobožstvu bližšoho, takaj sebe samého. Nech so Tebi spodobám a nezbožne udechám. Zábos Tvojej Matери, z Józefową z radością, Tebe Jezu chwalić, Twoim rajem na wieki. Amen. Modlmy się. Knieże Bożo, hižo tu nas živiš z nebeskim klibom, a dabaš nam podžel na wiecznym żywieniu. Prosimy Cię pokornie, niech so we nas pokornie rozwije błyskie żywienie, które sme zakramencie dostali przez Chrysta naszego Knieza. Dżęce je niszpo z krzyżowym puczem 2 maj. Różuc modlimy so Kruszczycy, wutoru do piatka, osnaczy cici, klosztry, niedzielę 2 maj, wutoru na po 7 sredu, 8 rano. Dobroszycy sredu do Kymsi, Woklice, wutoru osnacz, a 14 godzin cici. Krzyżowy pucz modlimy so farskiej cyrkwi Pundzielu Nimskiej, wieczor 7 sredu, sarski, niedzielę 2 maj na Niszporę. W Dobroszycach, Pundzielu 18 godzin, klosztre, czwartk, Nimski krzyżowy pucz na po 8, a piatk 19 godzin sarski. Wutoro je wysoki swiedzień przyzywienia knieza, kemsze mamy farskiej cyrkwi wieczor 7, klosztre rano 7, aber rożeńsze cu kemsze, kajż na kujże marianskim swiedzieniu 9 do ponia. Szulskie kemsze w Kruszczycach sredu 15 godzin. Kemsze Dobroszyce sredu 18, a w Woklicach czwartk 18 godzin. Pustne prydwania są na kemszach, a do toho je spojeć pala prydarja w klosztrze sredu 18:30 Pfarrer Gabriel Schnauka. W Kruszczycach piatk wieczor Pfarrer Benno Jakubasz. Wszyscy osadni serskich osadów są w związku ze świętym letom na noc ujednania sobotu 29 marca do Różanta przeproszeni. Spoczatk 20 godzin, zakończenie z kemszymi 23 godzin. Dokładniejsze informacje czytacie we wujszku albo w katolskim portale. Przychodu niedzielu z poszczy kniez biskup Heinrich Timmer Evers 44 modostnym sakrament firmowania. Firmują mnie starsi via pletwu a krzyż pundzielu a wutoru 17 godzin na farskim dworze. Wutoru so pletwa się Ko firmujomnych zwuczuje czwartk 18 godzin na farze. Zwuczowanie firmujomnych sobotu od 11 do napo jeny. Ministranča zwuczuje za firmowanskie kemsze sobotu 13 godzin.
Nedželu zetkaja so firmujomni, ak mucija 8:05 a 30 na farie. Przychodu nedželu su we Pančicach w kloštorskiej cyrkwi 10:30 gemše ze dzieciacej katechezu. Pistowarskie dzieci a ich swojby je uotuja. Zapłać bo, prajmy za sczywace dachy. Juno 50 euro za streamowanie gemszo, juno 50 euro a juno 200 euro za piszczele, a juno 100 euro za cyrkwinski dałk. Zbierka przychodu nedželu je w Kruščicach za cyrkie i kloštry za nadok i kloštra. Przyzywienie dzieci za nabożny tydzień w wikarii je wotnitka możny. Formular leży zade w kloštorskiej cyrkwi. Staršicka zhromadžizna litušich prinowoprańskich dzieci za starszych ze zwučbu w kloštrze je sredu, a to wieczor na po 8 na wikarii. Kolpingowa swojba, kolpingovce zetkaja so štvrtk wieczor na po 8 ze farariom Anskarom Florianom ze Skulova ve swojej sydorni. Kčenske zrečenje za przychodny miesiąc je piatk wieczor na farie. Prosimy osadnych letne popjat za wodu na rowe na farskim kirchowie w farskim birowie zapłacić. Osadnych prosimy o swobodny dar za osadu, listy we wobalki są we wolnym zakodzie przygotowane. Jutrone świeczki są w farskim birowie naprzedajne. Tam dostaniecie torunia, jubilejną medalię, baumowe myszki a szalki. Prosimy tutun tydzień o pomoc przy dziwach na farskich leżonościach. Sredu od 9 wonka na kirchowie a na farskim dworze. Czwartek od popo na 4 przy redzeniu w okno w osadnych rumnościach. Krzyżowski procesjon ma krzyżowską zhromadžiznu 11 aprila po Kemšach na farie. Krzyżerjo Nowaczkojo zwučuja piatk 28 po Kemšach, a potom 11 aprila jeszcze jedno po zhromadžiznie. Przychodnu nedželu je w kloštrze na po 5 hučbny nyšpo ze sobostawami zakskie statnie kapaby. Do farsko birowa dojdzie czwartek dekret knieza biskupa, a z nim so informuje, że zakończy farski wikar Tomasz Dawidowski 1. aprili swój nadałk w naszej osadzie, a z dobą nastąpi nowy nadałk. On ma we przychodzie miesznickie służby w osadzie Świętego Bena w Miszniu wukoniec. My przyjemy kniezi Fary Dawidowskiemu Boże żonowanie do nowego nadałka, a prajmy jemu zapłać za jego niemale 10-letnie skutkowanie w naszej osadzie. Boże mszy. Punželo, wy byste mininu skazane z Kruščic, wutoru wieczor za nebo Fabiana Weselu z Kruščic. Sredu Šulski Kemše za nebo Hanu Šircec Hoko, Štvrčane Kemšenecu, piatk wieczor za nebo Jurija Baurika, Manželsku Hajnžu z Kruščic. Sobotu za nebo Alojsa Jurka z Pravočic. Przychodnu nedželu za Rajnče, za nebo Michała Domaszku, a Manželsku Mariu ze Horku. Potom su 9 firmovanski Kemše, a nimski Kemše na prinačih podnesu. Dvimaj je džakne nišpo firmujomnih. Přeju vám žonovanou nedželu. Kněz buď s vámi. Požehnej vás všemocný Bůh, Otec a Syn a Duch Svatý.
Chodźcie w pokoju.